Piteraq Tasiilamut arfininngormat unnukkiartulernerani annguttoq aajuna takusinnaavarsi. Anorillu sukkassusia unnuaanerani nalunaaqutaq ataatsimut sekundimut meterimut 53,1-itut ulussaarsuartut sakkortutigisoq Tasiilami innuttaasut nalaappaat. Sakkortunaaqaanga, pilaartalermat tassa taama sakkortuliorluni inersimasunngorama timmissernaama. Ernumanaralivara. Tasiilami eqqaanilu arfininngormat piterarneranut tunngatillugu sammisaqangaatsiassalluta allanittaarli aamma nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Illut biilit umiatsiallu igalaavi aserortut. Illut qalii katagarlutik teqqaasut. Tamakkuupput Tasiilami arfininngornerup unnukkuani unnuaanilu piterarnerani avatangiiserineqartut. Maannalu anoraaruteriarmat oqartussat suliassaqaqaat. Tasiilami piterareersorlu illut igalaavi aserorsimasut illullu qaliaat katagarsimasut siumugassaapput. Piterarneranilu umiatsiat ilaat teqqaasimapput. Igalaavilu aserorsimasut assini ukunani takusinnaavasi. Illoqarfimmi pigisat amerlasuut aseruatitersimasut Tasiilami immikkoortortami pisortap oqaatigaa. Situationen er den, at vi er i den store oprydningsfase for, at Qanoq aseruatitertigisoqartiginera paasiumallugu iluarsaassileruttorpugut. Inunnik qujanartumik ajoqusertoqanngilaq, kisianni illoqarfimmi pigisat amerlasuut aseruatitersimapput. Illut arlallit qaliaat igalaavilu aamma biilit arlallit igalaavi aseruatitersimapput. Ujaqqanik nunami uninngatitsisinnaasunik suli apisimanngimmat ujaqqanit eqqorneqarlutik aserortut pisortap amerlanerarpai. Kommunimi upalungaarsimasunilu sulisut illoqarfimmi illut aseruatiterneri maanna iluarsaatileruttorpaat. Inuit illuisa qaliai piffissami sivikinnermi qallersorneqassasut pisortaq oqarpoq. Siunissamili ungasinnerulaartumi iluarsaasinissanut atortussanik Tunumut tikittoqarnissaa utaqqeqqaarneqartariaqassaaq. Vi er jo også i september, og det vil sige, vinteren, den ånder os i nakken. Septembarimiippugut, taamaammallu ukiuliivilluta. Aamma siallilereerpoq, sapaatillu akunnerata naanerani anorlerlunilu siallissangatinneqarluni. Taamaammat aseruatitersimasut iluarsartuutipallannissaat ulapputigilaarpagut. Vi har lidt travlt med at få udbedret skaderne. Innuttaasulli piterartoqarnerani annilaangarrassimasut ikiorneqarnissaat kommunimit aamma isumaginiarneqarpoq. Vi har et velfungerende kriseberedskab i byen. Illoqarfimmi ikiuigasuarnissamut upalungaarsimasuutitagut ingerlalluarput. Taakkualu innuttaasunik katersortarfimmi unnummut katerisimaartitsissapput. Tassami misigisaminnik avitseqatigiissapput. Ilinniarsimasut soorlu tarnip pissusaanik immikkut ilisimasallit allallu upalungaarsimanermik suliaqartut najuutissapput. Og andre, der arbejder med beredskab. Tasiilami piterarnerani illut ajoqusersimappat kommunimut imaluunniit attartortuuguit inissiaatileqatigiiffimmut saaffiginnissasutit Kommuneqarfik Sermersuumi Tasiilami immikkoortortami pisortaq oqarpoq. Sammisamiiginnarallassaagut. Aatsaat taama sakkortutigitillugu inersimasuuninni misigaara ernumanaqaaq. Taama oqarpoq Tasiilarmiu Taana Maqi. Qatserisartullumi ikiuigasuartut ulapaarsimasut upalungaarsimanermut pisortap tullersortaata Qanoruumut oqaluttuaraa. Arfininngormat unnukkiartulernerani piteraq Tasiilamut annguttoq aajuna takusinnaavarsi. Unnuaneranilu nalunaaqutaq ataatsimut anerup sukkassusia sekundimut meterimut 53,1-itut ulussaarsuartut sakkortutigisoq Tasiilami innuttaasut nalaappaat. Sakkortunaaqaanga, pilaartalermat tassa taama sakkortuliorluni inersimasunngorama timmissernaama. Ernumanaralivara. Uanilu nipimi immiussami tusaasinnaavarsi piterarnerata nalaani illup iluaniilluni qanoq innersoq. Aataanngippoq helikopterikkuuqqaatalersugut, tassanngaannaq anorersuarneq atisiliaraat aataanngippoq soteqqaatassalugu. Taamani sakkortuliuk. Taanna maqikkullu ilaqutariit illuminni igalaat sikaaviup matuanik assersortariaqalersimavaat. Ulappulingaatsiarpugut, plejeni amigaateqartut sikaaviit immatiat piiartugut attalerarnartumik piiartariaqartugut taakkununnga parnaartulipattarparput. Utsiva. Kaavit. Innuttaasullu piterarnissaanut piareersarluarsimasut upalungaarsimanermut pisortap tullersortaata oqaatigaa. Taamaakkaluartoq qatserisartut ulapaarsimaqaat. 70 sinnerlugu kalerrippaatsigut innuttaasuninngaanniit. Aamma ulapingaatsiarpugut arfineq-pingasunngulerneraniit marluk tungaanut. Tassa inuit 74 assartorsimavagut tassani katillugit. Innuttaasummi ilaat angerlarsimaffianniit ilaqutaannukaallugillu ilaat katersortarfiliaanneqartariaqarsimapput. Tasiilameersullu oqaloqatigisatta tamarmik oqaatigaat siusinnerusukkut piteraq sakkortunerusoq misigisimallugu unali arfininngormat piterarnera aamma sakkortusimaqisoq oqaatigaat. Mersortigigama 70-ikkunni sakkortukkaanni pilaarnikuuvoq kisianni mersortigigama maluginngikkiga namminersuliilimi. Tassa inersimasunngormat aatsaat taama sakkortunaartornarpunga. Tassa piteraq sakkortoq. Sakkortunerusoq misiginikuuara kisianni una aamma sakkortuvoq. Tunumi arfininngormat piteqqap eqquinera ajunaarnersuartut nalilertariaqartoq Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaraq S. Olsen isumaqarpoq. Taamaammallu Naalakkersuisut aningaasanut inatsimmit ajunaarnersuaqartillugu ikiorsiissutaasartut atorlugit innuttaasut ikiorserneqartariaqartut isumaqarluni. Borgmesteri Avaaraq S. Olsen tassunga tunngatillugu toqqaannartumik maanna attaveqarfigaarput. Avaaraq, Naalakkersuisut Tasiilami innuttaasunut aningaasanik ikiorsiisariaqartut isumaqarputit. Soormita taama isumaqarpit? Tassa aatsaaginnaq tusaaneqartutut innuttaasut amerlasoorujussuit eqqugaapput, illut, umiatsiat, igalaat sorparujussuit asereertiternerani isumaqarpugut immikkut taama ajortigisumik pisoqartillugu kikkut tamarmik ikiuutariaqartut. Tassa sorpassuit soorlu angallatit kommunip inissiaatai inuit namminneq angerlarsimaffii allallu aseruatiterput. Ilissi kommunimiit ikiuuniarpisi? Aap, tassa siullermik oqaatigerusuppara imaat upalungaarsimanermut suliaqartut imaat kommunitsinninngaanniit marlunngormat piareersarlutik aallartinneratigut, piareersarluarsimaqaat aamma qujassutissaqarfigeqaarput taakkua. Ikiuiniarneq aallartereerpoq soorlu soorlu eqqaaneqarpoq unnugu massakkut katersortarfimmi imaat pisoqarpoq. Paasissutissiineq kisianni aamma krisehjælpimik taaneqarsinnaasumik aaqqissuussilluta. Saniatigut aamma massakkut periarfissaavoq innuttaasut nammineerlutik imaat igalaanut matoorisinnaanngitsut assersuutigalugu ikiorsinnaavarput taakkulu kommunimi saaffiginnissinnaapput. Aap, tassa Naalakkersuisunit ikiorsiissutissatut takorluukkatit sumorpiaruna taakku atorneqarnissaat siunnersuutigaajuk? Massakkuffaa kommuniminngaanniit tassa ila, inissitsiterparput nalunaarsoqqissaarlugillu sorpiaat asereertitersimanersut. Taanna naammassigineq ersarinnerusumik oqaatigisinnaavara. Kisianni takorloorsinnaavara inuppassuarujussuit aamma inissitsitersiornerminni eqqugaaqasut soorlu angallatitigut taakku arlaatigut ikiorneqarsinnaanissaat. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaraq S. Olsen maanngaanniit qutsavigaarput. Qujan ilissilu. Aningaasanik ikiorsiisoqartariaqarneranik borgmesterip naalakkersuisunut qinnuiginninnera partiinit pingasunit isumaqatigineqarpoq. Inuit Ataqatigiinninngaanniimmi Siumumit aamma Naleqqamit Naalakkersuisut ikiorsiisariaqartut kaammattuipput. Soorunami ernumangaatsiarpunga assut. Sininnaveeqqallunga Facebookimi qamissinnaajunnaarlugu malinnaaginnaavillunga. Tasiilami piterarnerata nalaani Immanuel Nukup ilaquttani ikinngutini nunaqqatinilu Facebookikkut malinnaavigiuarsimallugit oqaluttuarpoq. Ullaassanngoriartulerluni anoraassakkut killiartulermat eqqarsarpunga sineqqaartariaqarlunga. Tasiilami eqqaanilu piterarnera Inatsisartuni ilaasortanit ajunaarnersuartut nalilerneqarpoq. Tamannalu aallaavigalugu ajunaarnersuartoqartillugu ikiorsiissutaasartut atorlugit innuttaasut eqqugaasut aningaasatigut ikiorserneqassasut partiinit kissaatigineqarpoq. Inuppassuit atorfissaqartitsipput maannakkut piterarnerani illut angallatit allarpassuillu nalillit eqqugaapput. Ukiarpugut taavalu ukiorissisussaavugut qanittumi. Taamaattumik pisortat ikiuukkasuarnissaat uanga taanna kissaatigisorujussuuara. Illorpassuit aseruatitertoqarpoq igalaanik aammalu illut qaliaanik angallatinik qamuteralannik ilaalu ilanngullugit. Immaqa inunnut ataasiakkaanut annertuumik aamma ilaqutariinnullu eqquisoqarluni. Taamaammat tamanna pillugu ajunaarnersuarmi aningaasat immikkoortinneqartartut taakku atorneqarnissaannik Naalakkersuisut kaammattuuteqarfigivagut Siumup Inatsisartuni gruppia sinnerlugu. Tassami paasivarput qanoq ajoqusertut annertutigisut. Tasiilami nunaqarfiinilu piterarnera pissutigalugu qanoq aseruitigisimanera ullumi ataasinngornermi misissuiffigineqaleruttorpoq. Aseruinerit aningaasanngorlugit qanoq naleqassanersut ilisimaneqanngimmat qanoq aningaasaliisoqartiginnissaanik suli missingersuisoqanngilaq. Aningaasatigulli ikiuisoqartariaqartoq partiit oqaloqatitta qularutiginngilaat. Isumaqaratta ikiorsiigasuartoqarnissaa pingaaruteqarluinnartoq. Naluneqanngilaq ajunaarnersuarmi aningaasaateqartoqartoq. Taassumalu konto piaartumik atuutinnissaa taanna kaammattuutigivarput ikiorsiissoqarnissaa piaartumik kissaatigigatsigu. Takugakku sila taarsiartulernerani ima qaqortereerluni tingittalersoq pavugarsuaq taava nalunngereerpara aatsaat unnuamut sakkortunerpaaffimminiilertusi. Taava sininnaviivillunga unnukkiartornera pitera taanna takkukkiartornera tamaat malinnaaffiginiarsarivara Facebookikkut. Immanuel Nukup pitera qasseriarlugu misigereernikuullugu anorip pissusaa ilisimalluarpaa. Qanorlu aseruisinnaatiginera uppernarsaqqillugu. Taamaammat aningaasatigut ikiorsiisoqarnissaa kissaatigaa. Illuat aserorsimasut taavalu soorlu angallatit nalillit piniartut allallu tamakku atortuminnik annaasaqartut. Naalakkersuisut tamakku nalilersupallassagaat uanga neriuutigisorujussuuara, taakkuuppummi ikiuutini tunniussisinnaasut ajunaarnersuaqartoqarnerani. Sammisamut tunngatillugu nunalerinermut, imminut pilersornermut, nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisoq Kalistat Lund maani aallakaatitsivimmi ualisoq pulaartigaarput. Kalistat Lundip upalungaarsimanermut tunngasut akisussaaffigai Tasiilamilu aamma eqqaani piterarnera ajunaarnersuartut nalilerneritsik aperaarput. Tassa qularnanngilaq imaannaanngitsumik nalaataqarput. Tamanna paasinarpoq. Taamaammallu uanga aqagu Tasiilaliassuunga. Pisimaseq naqqaniit aamma suleqataaffiginissaa aallartinniarlugu. Tassani neriuppunga aamma Sermersuup Kommunianinngaanniit aallartitaqassasut taamaalilluta arlariulluta sulineq aallartissagatsigit aammalu susoqarsimanera naqqaniit tamatta takullugu. Ajunaarnersuartut nalilerpisi? Pisimaseq imaannaanngippaseqaaq. Taamaammallu tassa misissuinerit maannakkut aallartinneqassapput, sumi inissisimasoqarpiarnersoq paasissavarput, tassanngaanniit suli aallartissoq. Maannakkut oqaasinngorlugu anissinnaanngilara killeqaqimmatta paasisakka, tassa assinik soorunami takusaqarsimavunga imaannaanngippasipput, kisianni ulluni tulliuttuni taakkua suliarissavarput. Naalakkersuisut aseruatiternernut aningaasaliissappat? Qularnanngilaq, taanna allaqqunneqarsinnaaginanngilaq. Tassa kisianni aamma arlaqaramik suleqatigiittussat, tassa kommuni aammalu uagut aammalu soorlu sillimmasiisarfiit, qularnanngilaq tamakku tamarmik attuallanneqassapput, taamaammallu tassanngaanniit qanoq piarsimanerat aallaavigalugu aningaasaliissutaasinnaasut aammalu taarsiissutaasinnaasut tassanngaanniit paasinarsiartilertussaassapput. Immaqa siusikkaluarpoq massakkut aperinissaq. Kisianni taakku ikiorsiissutissat sumorpiaq atorneqassappat? Tassa qularnanngilaq aseruatsersimasunut iluarsartuussinerit assigiinngitsullu atorneqartussaassapput. Taamaattussaassaaq. Oqarnittut kisianni aamma sillimasersimanerit apeqqutaagamik tamakkua aallaavigalugit aningaasanik atuinissaq soorunami immaqa nalunaaqutsersorneqalertussaassapput. Taava taakku ikiorsiissutissat qaqugu tunniunneqassappat? Tamanna oqaatigisinnaaginnarpara, kisianni tassa peqqissaartumik kisianni aamma tuaviorluta sulissuugut. Ukioq imaalereerpoq, taamaammallu aamma umiarsuit tullinnguuttut aamma tassa apeqqutaallutik qaqugu ukiavitsinnagu uku aseruatsersimanerit minnerunngitsumik illuni aseruatsersimanerit igalaat pappialarsuit assigiinngitsullu tamakkua iluarsineqarnissaat pingaaruteqarpoq. Tassa taamaalilluta aqagu taamatut Tasiilami periarlunga aamma kommuni oqaloqatigalugu aammalu misigisaqarsimasut assigiinngitsut soorunami naapissavakka, taamaammallu tassanngaanniit suli aallartinneqassasoq. Aap, Kalistat Lund, qujanaq peqataasinnaagavit. Qujanaq. Tusassip Tunumi attaveqaataa Tiilerilaap Kangerluaniittoq ajoquteqartoq Tusassip KNR-imut ilisimatitsissutigaa. Tunumi Tusassip sakkortusaavia Kap Tycho Brahe ajoquteqarmat Tiilerilaami isertumilu mobilinut, oqarasuaatinut, TV-nut, radionut, VHF-radiomilu kanal 16 aamma 27 tamarmik attaveqanngillat. Tasiilami eqqaanilu sakkortuumik piteraq qammernera sakkortusaaviup attaveqannginneranut peqqutaanersoq Tusassimit suli akineqarsinnaanngikkallarpoq. Teknikerigut sumiiffimmukarlutik misissueqqaartinnagit oqaatigisinnaanngilarput suna pillugu attaveqaatigut ajortissimanersut. Tusassimi attaveqaqatigiinnermut immikkoortortaqarfimmi sulisoq Pipaluk Egede Poulsen oqarpoq. Ajoqutaasut Tusassimiit ualimut misissorneqassasut teknikerillu Tasiilamiit nalunaaqutaq pingasut qeqqa aallarnissaa naatsorsuutigineqartoq Tusassimiit aamma oqaatigaat. Angut 37-nik ukiulik maani Nuummi puttasoqarfiup nalaani iggiaani savimmik kapineqarsimasoq politiit unnuaq nalunaaqutaq 00.42 kalerrinneqarput. Angut 43-nik ukiulik kapisisimasutut pasineqartoq politiit kingorna tigusaraat. Politiilli iggiaani unnuaq ataasinngoriartortoq takunnissimasinnaasunik pisumulluunniit ilisimasaqarsinnaasunik attaveqarusupput. Taamaattumik takunnissimasut ilisimasaqartulluunniit politiinut 70 14 48-mut sianernissaat kaammattuutigaat. Angut 37-nik ukiulik inuunerminik navianartorsiorunnaarsimasoq politiit aamma nalunaarutigaat. Maanna allarluinnarmut saassaagut. Nunarsuarmi angutit inuussutissarsiutigalugu nukittuneqqusaattartut Tuluit Nunaanni Birminghamimi unammeqqammerput. Nukittuneqqusaanneq Arnold Classic nunarsuarmi nukittunerpaat 24-t peqataaffigisaat, 14-it peqataaffigisaat nunatsinniit aamma peqataaffigineqarpoq. Tassani Kim Ujarak Lorentzen nukittuneqqusaannermi nukittunerpaat arfineq-pingajuattut inissilluni. Kim Ujarak Lorentzen uani nukittuneqqusaannermi angusaminik naammagisimaarinnippoq. Naammagisimaartorujussuuara unammisartut nunarsuarmi nukittuneqqusaattartut qaffasinnerpaat arlallit peqataagami tassani, tassanilu aamma takusinnaalerlugu unammillersinnaaleraluttuinnarlugu taakkua. Aallarteqqilerput. Sungiusaasuat Allan Juul aamma taamak isumaqarpoq. Tassa tanngassimaarnartorujussuuvoq tassa una angusaa ingammik massakkut professionelit ingerlalluni. Taanna assut tanngassimaarnarpoq kalaaliulluni. Arnold Classicimi nukittuneqqusaatut 14-iusut unammissutigisaat assigiinngillat. Uani dødløftimi 370 kiloratta tassani sapilernissatta tungaanut kivittaarivugut. Taavalu aamma soorlu yoke una 500 kilo qitimut kiveriarlugu ingerlatassaaq taanna aamma sakkortoorujussuuvoq. Unammeriaaseq aamma una alutornarluinnarpoq. Ilaatigut teknikkikkut unammillernartortalinnik aamma unammissuteqartoq soorlu sandbagit uniorlugu miloriussisoorsinnaanerit tamakkua assigiinngitsut unammilligassaapput kisianni tassami immikkooruteqarput tamarmik assigiinngitsut. Unammeriaatsimilu uani 120 kilomiit 200 kilo tungaanut tallimariarluni kivittaarisoqarmat tassani Kim Ujarak Lorentzen nunarsuarmi pissartaasarsimasumit angusarissaarnerunera aamma maluginiarneqarpoq. Taakkua assorujussuaq naammagisimaarpara tassani. Tassani naggasarluavippaa, silarsuarmi pissartaanikoq ajugaaffigamigit pikkunartorujussuarmik naggataaruteqarami tassani. Kimmi unammisaa Dwyer siulliulluni naammassivoq. Kim Ujarak Lorentzenili Tuluit Nunaanni nukittuneqqusaatereerluni unamminissanut tulliuttunut piareersartussanngorpoq. Tassa tullia una Kalaallit Nunaanni nukittuneqqusaanneq aamma soorlu uani Magnus Classic siorna ilaaffigisara Islandimiittoq. Tassunga peqataaratariaannaavunga aamma, aappaagumullu nunarsuarmi nukittuneqqusaattunut aamma peqataaqqeqatarsinnaalluta taanna paasinarsiumaarpoq. Aajuku taakku puussiarsuit. Sungiusaaserlu unamminissanut tulliuttunut qilanaalereerpoq. Pikkusuppugut, ingasappoq, Kalaallit Nunaat sinnerlugu Kimi sassarnera ingasappoq. Siunissamut tassa ingerlatsitsigut taavalu uani takutitsilluarnera malugisorujussuaq silarsuarmiut. Takussavat taanna ingerlaqqissaaq Kimi. Nunatsinni angutit nukittuneqqusaannissaat Ilulissani novembarip tallimaaniit ingerlanneqassaaq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi siullermi nutaarsiassiissutigerusutagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput, raatiukkulluunniit tusarnaarneqarlutik. Uagut aqagu Qanoroortitseqqikkumaarpugut, unnuk atorluarisiuk.